أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца жакъад бицине буго, иншааллагь, Рамазан моцӀалъ цо-цо нилъехъа такрарлъулел гъалатӀазул хӀакъалъулъ. ЦохӀого цо кӀал ккун вугеб мехалъ къад заманалъ гуребги, къадги къасиги, вообще Рамазан моцӀалъ нилъехъа такрарлъулел цо-цо гъалатӀазул бицине бокьун буго. Щайгурелъул ХӀузайфат ибнуль Яман абулев сахӀаби вукӀана, радияллагьу гӀангьу, ас бицунеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀадамазда гьикъулаанила лъикӀлъиялъул: «Я Бичасул Расул, пуланаб жо гьабунани щиб кири букӀунеб, пуланав чиясе щиб даража букӀунеб?» – абун. «وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني». Амма дица аварагасда гьикъулаан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квешлъиялъул. Гьаб квешлъи щванани, гьаб квешлъи гьабунани щиб кин букӀунеб абун, гьеб квешлъи диего щвечӀого букӀинеб, гьелдаса дунги цӀунаравлъун вукӀине. Гьединго нилъецаги жакъад Рамазан моцӀалъул хиралъиги, Рамазан моцӀалъулъ кӀал хвезабулел, кӀал биххизабулел, кири хвезабулел, цинги Рамазан моцӀалда кӀал ккурав чиясе сунналъулел жал, гьелъул хӀакъалъулъ информация кигӀан бокьаниги буго жакъад гӀалимзабаз бицунеб. ИцӀго цохӀо муфтияталъул страницаялде вакканани гӀола ютубалда, гьениб гъоркь тараб масъалаго гьечӀо. Цинги гьеб информация гьарзаго бугелъул, дие жакъад бицине бокьун буго нилъехъа Рамазан моцӀалъ такрарлъулел цо-цо гъалатӀазул хӀакъалъулъ. Байбихьизинха нилъеца тӀоцебе радакь кваназе рахъиялдаса. СухӀур абураб рагӀи уже киназдаго лъалеб машгьураб рагӀи лъугьун буго гьелъул. Гьелъул магӀна кколаха радакь кваназе вахъи кӀал кквезе нияталда. Гьанже гьеб бакӀалда нилъер кколеб гъалатӀ щибин абунани, дие кӀвар кьезе бокьун буго хасго гӀолохъабазе яги гӀолохъанал данделъарал рос-лъадиялъе. Чанги-чанги гӀолохъанчи вукӀунев вуго, жив радакь тӀаде вахъине кӀвахӀаллъун ватананиги, радакь цин кваназе вахъараб мехалъ аппетит кваназе къас букӀунаро абураб пикру батананиги, къаси кьижизе унелъул кьижизе унев вуго, лъикӀаб хӀалалъ кваназе кванан чехьги цӀезабун. Гьанже гьелдалъун хал гьабе нилъеца гьесие кколеб бугеб заралалъул. ТӀоцебесеб иргаялда гьев чияс аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат толеб буго. Радакь вахъин сухӀур. КӀиабилеб иргаялда гьев чияс жив хӀатта 12 сагӀат къаси сардилъ тӀубан хадуса гъодин кванан кьижизе ананиги, таъхиру сухӀур, радакь кванай вахъи кватӀизабе бугелъулха хирияб, гьеб эсухъа борчӀулеб буго. Гьеб суннат эсие щолеб гьечӀо. Лъабабилеб иргаялдаги гьев чиясул рогьалил как букӀунеб буго щакилъ. Щайгурелъул лъикӀ чехьги цӀезабун кьижизе унев вуго гьев ва радал рогьалил какде вахъани вахъун вукӀина, вахъичӀонани вахъичӀого вукӀина абураб пикруялъ. Щайгурелъул бокьарав чиясда лъала лъикӀ чехьги цӀезабун кьижизе араб мехалъ, гьеб кутакалда черх бакӀги гьабула, радакь вахъизе цӀакъ захӀматабги букӀуна рогьалил какде вахъине. Гьелда тӀадеги, цинги медицинаялъул рахъ хал гьабунани, эсул черхалъе бугеб сахлъиялъе бугеб зарал хал гьабунани, гьеб киназдаго лъалеб жо буго. Чехьги цӀун кьижизе ин, гьелъулъ кӀудияб зарал буго чиясул къаркъалаялъе, сахлъиялъе, хасго ракӀалъе. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاثة يحبها الله عز وجل». Лъабго жо бугила жиб аварагасе бокьулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀоцебесеб تعجيل الإفطار, кӀал биччазе гӀедегӀин гьаби. Бакъ тӀерхьи хӀакълъарабго, маркӀачӀул как ахӀи заман щвараб лъарабго яги ахӀарабго, кӀал биччазе гӀедегӀин гьаби, гьеб жо бокьулеб Аллагьасе цо. تأخير السحور, радакь кваназе вахъи кватӀизаби. КватӀизаби радакь вахъи. СагӀаталъ хехго как ахӀилалде кваначӀогоха, кватӀизави. КватӀизавиялъул хиралъи ГӀалимзабаз бицунеб буго, Зайд абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалдасан Ибну ХӀажарасги Рамлиясги цинги хъвалеб буго, гьеб бугила гӀага-шагагарго 50 аят цӀализе. Гьанже гьеб 50 минут, 50 аят, доб мехалъ минутал, секундал, сагӀатал рукӀинчӀеб заманалъ, ФатхӀул ГӀаллам тӀехьалъул муаллифас, мусаннифас хъвалеб буго, жакъасел минутазда борцанани, гьеб кколила 5 минут. Ай, 5 минуталъа цӀикӀкӀун заманалъ гьеб 50 аят Къуръаналъул цӀалуларила абун. Гьецинги гьеле гьеб гӀужалде щвезегӀан сухӀур гьаби нахъе бахизе хирияб буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов Зайдица бицараб хӀадисалда рекъон, жинца кванайги гьекъеги аварагас тараб заман букӀанила, гьелеб гӀага-шагарго 50 аят Къуръаналъул цӀализе хутӀараб гӀарасил заман абулеб буго хӀадисалда. Цинги гьедин бугелъул, гьеб бакӀалда кантӀизе ккараб бакӀ буго цо. Радакь рахъи, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат буго, кватӀизабиги суннат буго. Ну, телаха нилъеца суннат, суннатин тела, амма чияс кӀвар гьабизе ккеларищ Рамазан моцӀалъ жиндихъа рогьалил как гӀуждаса борчӀиялъул? ЛъикӀ кваназе кванан кьижизе араб мехалъ, гьеб лъалеб жо буго киназдаго, щинав чияс хӀалбихьараб жоги батула гьеб, бокьаниги бокьчӀониги, гьоболлъухъ ккунги рокъовги, лъикӀ кванан кьижизе араб мехалъ, гьелъ кутакалда черх бакӀ гьабула. ЦӀакъ кӀвахӀаллъула тӀаде вахъизе радал. Хадубги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن اليهود والنصارى يؤخرون الفطر ويقدمون السحور». ЖугьутӀазги, хӀакълъунго жугьутӀазги насраниязги кӀалбиччай кватӀизабула, радакь рахъин гъоз хехго гьабула. Ай, нилъеда аварагас малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезулъул гӀаксалда гьабе абун. Хадусеб нилъехъа кколеб гъалатӀ щибин абунани. Нилъеда лъалаха, цебе-цебеккунги бицараб буго, кӀал биччай гӀедегӀизе гьабизе лъикӀаб буго. Бакъ тӀерхьи хӀакълъарабго, маркӀачӀул какил гӀуж щвари хӀакълъарабго, кӀал биччазе гӀедегӀин гьабизе буго суннатаб. Амма гьаб бакӀалда нилъ кантӀизе ккараб цо масъала буго. Кида гъоб суннатлъулеб? Гьеб суннатлъулеб бакӀ ккола. КӀал биччай гӀедегӀин гьабиялдалъун жиндие жамагӀат как яги имамасул как бухьиналъул Аллагьу акбар борчӀизехъин гьечӀонани. БорчӀиялда хӀинкъи бугонани, гьебмехалъ кӀал биччай, какги бан хадуб тани, гьедин лъикӀаб буго, гьедин суннатаб буго. Щайгурелъул, жамагӀат как борчӀиги чиясе кӀудияб ками ккола. Щайгурелъул, как бухьиналъул Аллагьу акбар имамгун цадахъ щунгутӀиги чиясе гьеб кӀудияб ками ккола. Элъ гьедин жив кӀал биччаялдалъун машгъуллъун хутӀулев вугонани, кӀал хулиялде, чамасдакалдасан, тӀагӀамалдасан кӀал бацӀцӀад гьабиялде ва гьелдалъун жиндие как бухьиналъул Аллагьу акбарги борчӀизехъин буго, гьев чияс гьебмехалъ лъикӀаб буго кӀал биччай тезе как бан хадуб гьабизе. Гьанже гьаб бакӀалда нилъеда халтулеб цо гьадинаб жо буго хӀакъикъаталдаха. МаркӀачӀул какде гӀадамал рачӀунарого гьечӀо, рачӀунел руго. Ну, имамгун цадахъ как бухьунеб мехалъ рукӀарал дасан цӀикӀкӀун, гӀемерго цӀикӀкӀун рачӀунел руго хадусала кватӀун. Ай гъолъул магӀнаха, гъол чагӀи рокъор кӀал биччазеги машгъуллъун, цинги хадуб кӀал бацӀцӀизеги машгъуллъун кватӀулел руго какде. Гьединал чагӀазехун хитӀаб буго гьадинаб кӀиго дир абизе. ТӀоцебе сергоялда, диналъул вацал, кӀал биччазе кигӀан дагьабниги какараб гьечӀо, цин кигӀан дагьабниги рогьонич гуро, нухда биччананиги. Цоги-цоги нухалъ, нухда кванай, цинги гьев чиясул чилъи хвезабулеб, чиясул нугӀлъи, хӀатта нугӀлъицин нахъ чӀвалеб гӀаламат буго гьеб тӀахьазда бицун нухда кванай чи. Амма кӀал биччаялда аскӀоб гьечӀо гьедин, яги кӀал биччазе цадахъ босе нухде чамасдак. Яги жакъад къоялъ гӀемерисел цӀикӀкӀарасел мажгитазда, рузман балеб мажгит батӀалъи гьечӀо, авал мажгит батӀалъи гьечӀо, киса-кибего бищун дагьабниги кӀал биччазе чамасдакги лъимги чӀезабун буго киса-кибего. РачӀа мажгиталде. Гьеб бакӀалда биччай кӀалги. Цинги Заман гӀола кӀал биччазеги, заман гӀола кӀал бацӀцӀизеги, хутӀараб гьабизеги, гьеб мехалъ дуе щола как бухьиналъул Аллагьу акбар, дуе щола цадахъ имамгун цадахъ жамагӀатги тӀубараб. Гьеб буго жакъа нилъехъа заман-заманасан такрарлъулеб буго цоги цо гъалатӀ, диналъул вацазул гӀемер дида бихьулеб бугеб. Гьанже хадусеб иргаялда нилъеда лъалаха, хириял диналъул вацал, кӀал биччаялда аскӀоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда бицараб дугӀа буго. Гьеб дугӀа халатабги буго, гьеб дугӀа къокъабги буго. «Аллагьумма лака сумту ва гӀала ризкъика афтӀарту». Бокьани къокъаб гьабе, бокьани халатаб гьабе гьеб дугӀа. Гьеб дугӀа аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат ккола. Киве ккананиги, киве ккананигиха, гӀемерисев чияс гьеб дугӀа гьабулеб гьечӀо. ХӀатта кколеб буго, лъалев чиясцинги цин гьабулеб гьечӀин, амма гъосда кӀочонеб буго, машгъуллъулев вуго кӀал биччаялде. Хасго гьалъул цӀакъго лъикӀаб гуреб, сурукъаб, къабихӀаб сурат буго, диналъул вацал, гьаб коллективный ифтарал ругеб бакӀазда гӀебеде. Щайгурелъул, будунасул тӀоцебесеб как ахӀиялъул Аллагьу акбар байбихьигун цадахъ тӀад речӀчӀулел руго кӀал биччазе. Бисмилла бахъулеб гьечӀо, гьеб дугӀаялъул бицинего бицинаро. Гьеб бакӀалда будунасул как ахӀиялъе жаваб гьабулеб гьечӀо, как ахӀиялъул дугӀа гьабулеб гьечӀо. Ва гьелда тӀадеги, ну, палхӀасил къокъ гьабун абунани, будунас как ахӀун къамат гьабиял гьоркьо заманалъ, 5-7 минуталъ чиясул тӀубараб пловалъул тарелка эхебе кьабун лъугӀулеб буго. ЛъикӀ гьечӀо, диналъул вацал, гьеб жо. ЛъикӀ гьечӀо гьеб. Нилъер гьаб моцӀго аварагас хӀадисалда абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Рамазану шагьру сабри». Гьаб буго сабруялъул моцӀ. Нилъеца тӀубараб къоялъ сабру гьабула, кваначӀого, гьекъечӀого, хутӀарал мунагьазда аскӀоги сабру гьабула. «Ва сабру савабугьу аль-жаннаги», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сабруялъухъ кириги алжан бугила. Гьеб тӀубараб къоялъ гьабураб сабру, цо 5 минуталъ чиясда кӀолеб гьечӀо сабру гьабизе. Берцинаб къагӀидаялъ, будунас как ахӀулелъул какие жавабги гьабуна. Хадуб как ахӀулун хадуб гьабулеб дугӀаги гьабуна. Бисмиллагьги бахъана. Лъабго батананиги, щуго батаниги, анкьго батаниги витруялда чамасдакги кванана. Гьанже доб нилъеца бицараб дугӀа аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, «Аллагьумма лака сумту ва гӀала ризкъика афтӀарту», гьеб дугӀаги гьабуна, кӀал биччан хадуб. ГӀемерисел гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб дугӀа кӀал биччан хадуб гьабизе бугила абун. Гьеб дугӀаги гьабуна. Гьанже гьарувгьинан имамгун цадахъ как бухьиялъул Аллагьу акбарги босун, гьебги щун, жамагӀаталда какги бана. ТӀадвуссун вачӀана, дица абулеб, коллективный ифтаразда букӀунеб жоха. КӀал биччазе вачӀана. Гьедин вачӀараб мехалъги гъоб дуе букӀунеб, дуе порция, гъоб пловалъул гъоба камулеб гьечӀелъулха. ГӀемерисеб мехалъ киназего гӀураб букӀунеб буго гъоб. Камананиги, диналъул вацасе, дуего щочӀого диналъул вацасе щвеласан гурищ вохизе кколев? Гьеб гурищ нилъеда диналъ малъулеб бугеб? Жакъа нилъер гьедин гьечӀо сурат. Дир хьул буго гьаб жо рагӀун хадусала, диналъул вацал, аде кантӀилин абун. Цо рикӀкӀадасан со стороны балагьараб заманалъ бусурбабазухъ гьеб ифтаралда аскӀо цӀакъ сурукъаб къабихӀаб сурат буго. Жал моцӀалъ, жал анкьалъ ракъун рукӀарал киниги гӀабитӀахъе речӀчӀулел руго гъода, бисмилла бахъизе кӀочонеб буго чиясда. ЛъикӀ гьечӀо гьеб жо. Гьанже хадусеб нилъехъа кколеб, нилъеца биччалеб гъалатӀ. Щибин абунани, гьеб ккола таравихӀазда хурхун. ТаравихӀазда хурхун. ТаравихӀал цӀакъго-цӀакъ гӀедегӀун рай чияс. Жиго жиндаго рокъов вугеб мехалъ, цинги гьелда къокълъун цохӀого цо рокъов вукӀун, гӀедегӀин гьабун толеб букӀараб анани, нилъеца гьалъул бицинароан букӀараб. Мажгитаздаги хачанги-чанги бакӀалда гъоркьисалаги халлъараб сурат. Мажгитаздагицин важагьту цӀалулеб гьечӀо, кама саллалъа цӀалулеб гьечӀо, гӀедегӀун балеб буго таравихӀазул как. Нилъер заманалъул машгьурав гӀалимчи, киназего лъалев Къурбан МухӀаммад рахӀимагьуллагь хъвалеб буго: гӀемер чияс таравихӀал какаралила гӀедегӀин гьабун. Гьеб жо шаригӀаталъул тӀахьазда какараб жо бугила. ТаравихӀазул какарайила гӀодор риччан. Гьасул рагӀаби руго цӀалулел ругелха. Важжагьтуги цӀалейила, дугӀаул ифтитахӀ важжагьту. Кама салатаги цӀалейила. РукугӀ-суждаги гӀодов виччан гьабейила, гьедин байила таравихӀазул как абун хъвалеб буго гьас. Ва гьединго гьелда тӀадеги нилъер ШафигӀи мазгьабалъул ГӀабдулла бин ГӀалави ал-ХӀаддад абулев гӀалимчи вуго, гьав гӀага-шагарго 350 соналъ цевехун вукӀарав чи ккола. ФикъгӀи гӀелмуялъулги гӀалимчи, цинги ашгӀариязул гӀакъидаялъулги гӀалимчи, гьесги хъвалел руго гьадинал рагӀаби. وليحذر من التخفيف المفرط الذي يعتاده كثير من الجهلة في صلاة التراويح. Ворелаха мун цӀунайила, воре нуж цӀунайила. ГӀемераллъун ругел жагьилзабаз таравихӀазул какал ралаго гьабулеб гӀорхъолъа ин гӀедегӀи. ГӀорхъолъа ун таравихӀал къокъ гьари, гьелдасан цӀунайила нуж. Хадуги хъвалеб буго гъос: حتى ربما يقعون بسببه في الإخلال بشيء من الواجبات. ХӀатта гъодигӀанги гӀедегӀиялъ гъоз жидерго какалъул тӀадал жалазегицин къварилъи гьабулеб бугила. Кинал тӀадал жал гъос баян гьабулел руго: كترك الطمأنينة في الركوع والسجود. РукугӀ-суждаялъулъ букӀине кколеб къадаралъцин лъалхичӀого. АлхӀам букӀине кколеб къадаралъ цӀазе кколеб бакӀал цӀачӀого. Гьанже хадуги хъвалеб буго гъос: فيصير أحدهم عند الله لا هو صلى ففاز بالثواب. Гьанже гьедин какги бан, гьев чи Аллагьасда аскӀов вукӀине хъин вугила, жинца таравихӀал рачӀев чилъун гьелъул кири босизе кканани, жиндир бегьун гьечӀелъулха гъоб. ولا هو ترك فاعترف بالتقصير وسلم من الإعجاب. Амма жиндаго чиясда ракӀалде ккезехъин бугила, жинца таравихӀал рачӀого течӀогури, жинца таравихӀал жинца ранагури абун. РакӀалде ккезехъин бугила гъосда ва жинца кутакаб лъикӀаб жо гьабуна абураб, живго жиндасаго разилъиги букӀинехъин бугила гъосулъ. Нуж гьелдасан цӀунан хъвалеб буго гьас. БитӀараб буго, жамагӀаталъе чӀал гӀунеб хӀалалъ, къаси вачӀана, метер къаси вачӀунареб хӀалалъ, гьеб таравихӀал букӀа, бокьараб как букӀа халат гьабизе имамас ихтияр кьоларо. ГӀицӀго цохӀо нахъ бугеб жамагӀат рази букӀани гурого. Амма нилъеда абун гьечӀелъулха, имамзабаздаги лъиданиги абун гьечӀо. Какие къварилъи кколеб хӀалалъ рукугӀ-суждагицин тӀубазабуге абун, лъабго нухалъ тасбихӀ гьабизе рукугӀалдаги бихьизабун буго, лъабго нухалъ тасбихӀ гьабизе суждалдаги бихьизабун буго. Цинги камасалъ цӀализе бихьизабун буго, важагьту цӀализе бихьизабун буго. Гьелдасан тӀадехун гьабуге халат жамагӀаталъе. Доб алхӀамалда хадуб цӀалулел суратал, гьел халат гьаруге. РукугӀ-суждалъ гьабулел тасбихӀал, рощуги анкьуги 10 сужда гӀунтӀу, гьел гьабуге. Гьелда абула халат гьаби. Ва тӀадеги нилъ жакъа, диналъул вацал, халат гьабулеб бугин абун абизе кканани, нилъ цӀи бусурманлъарал чагӀи гурелъулха. Нилъехъе ислам жакъад гурелъулха щун бугеб. 60 хадуб сон исламалда нилъер унеб заманалъ, цинги цогӀаги чиясулха гьеб бищун минимальный къагӀидаялъ суннаталги тӀуран балел таравихӀал халат гьабулеб бугин абураб пикру чиясул баккизе бегьуларо. РукӀуна гьединал чагӀи. Ну, гьединал чагӀазе гьечӀищха таравихӀ базего бачӀого таниги дагьаги цӀа рохизе рохула гьел. Гьедин бегьулароха иш букӀине. Гьелъ дир хьул буго, диналъул вацал, гьаб рехсаралъун ругел масъалабазда нилъ кантӀилин абун. Ва гьелда тӀадеги ахирисеги рехсон тела заман гӀуралъул къадаралъ, гӀадамазда жаниб буго цо мекъа пикру. Мисалалъе, къад заманалъ хӀалтӀулев вугонани чи, бакӀаб захӀматаб хӀалтӀи букӀунеб буго чиясул. ЖатӀани ругел гӀемерисезул гьечӀонаниги рукӀунел чагӀиги рукӀунел руго. Стройкалда хӀалтӀулел чагӀи хасго. Гьанже гьазда кколеб буго, жад къад кӀал кквезе кӀоларо жудуда, жудуца хадуб бецӀила как кӀал абун, къаси ниятго гьабулеб гьечӀо гъоз. Гьеб жо буго кӀудияб гъалатӀ биччалеб чияс. Щайгурелъул, чиясда лъаларо хадусеб къоялъ щиб кколебали. Может, погода бачӀуна хӀалтӀулареб. Яги живго нахъияб къоялъ хӀалтӀизего вахунареб хӀалалъ къватӀиве унтизе бегьула чи. Амма къад хӀалтӀизеги хӀалтӀун, черхалъе захӀмалъиги щун, гьебги хӀеккун, дурго черхалъе зарал гьабун вукӀа абун гьебги малъуларо исламалъ. Щиб гьабизе кколеб? Къаси гьабуна ният метер кӀал кквезе, нахъияб къоялъ бокьани жив мухьдахъ хӀалтӀулев вукӀа. Чара гьечӀого жинца живгоги жиндир рукъалъул чагӀиги хьихьизе ккарав чи вукӀа, заработка гьабизе ккарав, яги бокьани киридахъ хӀалтӀулев чи вукӀа, батӀалъи гьечӀо. ТӀаде бачӀана захӀмалъи, хӀеккезе кӀолареб ракъи яги къеч, яги черхалъе зарал кколеб хӀалалъ, жиндир ракъи-къеч щун буго чияс черхалъе, гьеб мехалъ биччала кӀал. Аллагьас гӀузру кьун буго чиясе кӀал биччазе, гьединаб нияталда кӀалги биччала. Гурогоцин къасиго ниятго гьабичӀого нахъе къоялъ щиб жо кколеб лъаларого, кӀал кквечӀого чӀей гьеб чиясул кӀудияб такъсир ккола нилъер диналда жаниб. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.